No, turism on eelkõige ettevõtlus ja äri ja elatusallikas, et iga riik peab ju oma ettevõtjaid toetama, et kes selle SKP loovad, aga ma arvan, et ettevõtjad ise peavad olema ka kaasatud, eriti nüüd ütleme kahe ja kolme sektori koostöös sünnivad kõige paremad asjad, et kui riik võtab liigse initsiatiivi, siis ettevõtjad võivad ka hakata ennast tundma, et nüüd riik pakkugu meile välja ja nüüd riik tehku midagi meie jaoks. Sekkumine, riigi panustamine on ühelt poolt vajalik konkreetsete turundustegevuste elluviimisel, mis siis looksid tausta ja toetaksid ettevõtjate tegevusi. Aga teiselt poolt oleks vaja ka konkreetset toetust ettevõtjatele nii tootearenduse vallas kui turunduse vallas, aga ka innustamaks neid sündmuste korraldajaid, kes organiseerivad üritusi, mis turist Eestisse toovad. Hästi toimivad ja mugavad transpordiühendused, väljaarendatud infrastruktuur ja maksukeskkond. Ja need on kindlasti need asjad, kus näeme riigiga koostööd. Näiteks ka meil, et on siin tehtud uus ja ilus atraktsioon, aga turisti jaoks oluline, kuidas siia saab, mis siin ümbruskonnas on. Ja ka teiste objektide puhul ma arvan oluline, et riik panustaks just ka siia infrastruktuuri poole. Et oleks teed korras, et tähistused linnas aitaksid siia tuua ja kõik see üldisem pool, kuhu võib-olla iga atraktsioon ei olegi võimeline ise minema ja kus on võib-olla ka see ühiselt tegemine nagu mõistlikum või riikliku või linna poolt vaadates asjade tegemine mõistlikum. Eks üks oluline küsimus on kindlasti see, et neetult vähe turiste jõuab tegelikult täna Tallinnast väljapoole. Usutavasti on seal veel päris palju potentsiaali. Kuidas tuua turistid Tallinnast välja, kuidas erinevatesse Eesti piirkondadesse tõmbekeskusi juurde teha? Üheks selliseks kitsaskohaks kindlasti on transpordiühendused. Järgmine suur kitsaskoht kindlasti on ka see, et turistil peab olema ka mingi eesmärk, miks nad siia tulevad. Me peame suutma pakkuda turistile erinevaid tegevusi ja atraktsioone. Ja noh, ka see jällegi võiks olla nagu koostöös riigiga selline hea koht, kus ettevõtjad võib-olla üksi ei suuda mingit sellist suurt teemaparki või atraktsiooni püsti panna, aga riigi toetusega see võiks ju õnnestuda ja pärast tooks nagu kasu kõikidele siin piirkonnas tegutsevatele turismettevõtjatele. Murekohaks on kindlasti konverentsisektoris sellise suurema näituse pinna ja lisaruumidega konverentsikeskuse vajadus, et saaks tuua Eestisse suuremaid rahvusvahelisi konverentsi ja sündmusi. Ma arvan, et riik peaks tegelema ikka nende kõige suuremate asjadega, et rahvusvahelises riikide vahelises konkurentsis Eesti oleks nähtav kui turismi sihtriik. Ja ma arvan, et praegu on siiski puudus riigile teadmisest, et mida sihtturud Eestist võiksid tahta ja kuidas siis nende sihtturgudeni jõuda nende teenuste ja nende väärtustega, mis Eestis on. Me kindlasti ootame kõikidelt suurematelt sihtturgudelt kasvusid. Me ootame kasvusid Euroopa riikidest, kuhu me loodame, et saavad olema head lennuühendused. Me ootame kasvusid Aasia turgudelt, kus ju tegelikult on täna kõige kiiremini kasvavad majandused India, Hiina, ka Jaapan. Probleem on meil endiselt, et Eestit tuntakse vähe ja teatakse ka vähe seda, mida siin tegelikult teha võiks. Ja ma arvan, et seal veel suurem panus, et ühiselt väljapoole Eestit tutvustada ja mitte võib-olla ainult selle üldise imidži mõttes, vaid ka konkreetseid objekte, sündmusi, et tuua need nii lähiriikide kui ka miks mitte kaugemalt turiste siia rohkem. Riigi vaatevinklist peaks kindlasti ära kasutama aasta 2018 Euroopa Liidu eesistumist. Samuti Eesti 100 pidustusi ja riigi muid koostöövõrgustike, et nende kaudu siia konkreetseid sündmusi tuua ja see läbi turismisektori edendada, aga ka kasutamaks ära neid PR-võimalusi, mida sellised sündmused Eestile pakuvad. Ikkagi see erasektori ja riigi koostöö, et
et mõlemad osapooled ja kohalikud omavalitsused panustavad sellesse ühesse asja, et vähesed ressursid ei killustuks. Ja võib-olla ka need tugimeetmed, et need programmid oleksid pikemad. Praegu näiteks regionaalsed turismitulundusprojektid on aasta ja pool teiste, siis jälle need turismiarendajad vaatavad üksteisele otsa, et, noh, et järgmine projekt, et kuidas need järgmine projekt või millal see meede avaneb, et miks see võiks olla 7-aastane meede näiteks.